Kolok beremni Jampuijala Komola Ter 2020 songchajakha char salo Sudanya Debbarma Memorial High Secondary rwngnokni thwngkholao. Tinini songchajak pandao phai manjak phaikha borom gwnang MLA tei Killa RD Blockni VC Chairman Rampodo Jamatia, Sipahijala Districtni DM Biswasri B, Jampuijala RD Block BAC Chairman tei MLA Birendra Kishore Debbarmano khobwi kubunirok. Pandao narwai wngwi manjak phainai adongrok koklam narwkthani hasteo BJP hapang khajakmani yagulo juda juda phasingtwi hasteni hamkraino naharwi samung khlaijagwi tongo. Corona bemar choprobwi tongma bai bebak samung humungrok mwthakjak tongma bai haktorni rangthong deraui tongbaimani tabuk bemar bai katiui tongnani hokjak wngwi twrwk twrwk mwthakjak samung humungrokno swkangni hai kheno chengwi haktorni rangthong kwrak khainani phasing yapri sejak hwnwi bo koklam narwklaikha pandao phai manjak phainai adong okrarok. 239 koti taka se toi phaibo. Kintu prothom bosoro chini Biplab Debni netritwe 1000 koti taka JICA project phaila. 1000 koti, koi 239 koti ar koi 40 bosoro, ek bosoro 1000 koti. Kintu oi sorkarno jekhebani bekaide khiklaiyani bibhinno bhabe chesta wngwi tongo. Bharatborsho o Tripura rajyo join khlaikha 1949 sonni 15 October. Aphuruni sinino Bharatborsho je sikha niti cholaibo Tripura rajyo ai wngmani uchit tongmani. Kintu bam, dan, regional party, Congress, kebo bono uansukliya. Eto tamo wngkha Delhi ni CBSE alada ekta board, boni syllabus alka, Tripura ni alada ekta syllabus. Eko tamo wngkha, jokhoni naki 12 pass wngwi nang joint entrance porikha rwwi nai, jekhane doctor, engineer porinai, boigyanik porinai thangnai, aphuru hwnkha khe ang joint entrance 12 o ma rwi sinai. Ang porimani le 12 jora Tripura board ni syllabus porekha, ang uccho sikha ni bang thangwi rw nangnai, nangphuru hwnkha khe bo Delhi board ni proshno phai sinai. Kaje ang bono kaham khe alka khe pore sinai, oroni de 12 no de kaham khe pore sinai, joint entrance pore sinai, hwnkha khe ba puisa gwnang rok master mangni mangtha 10 jona master por rok phasi sothik bhabe result wngliya khe buini uklogo uklogo. College kaham o maliya medical o, college kaham o maliya NIT o, hai thang paila. Kintu ek bosor ni bisingo bono siwi naino je jatino unnoyon khlaina hwnkha khe prothom sikha bebostha thikana khlai nango. Hani bagwi naino chini BJP IPFT sorkar prothom no naila amo. Sikha bebostha no sothik bhabe twlangya hwnkhe national level o jatiyo stor je pore bono twlangya hwnkhe chini unnoyon wngmaya hwnwi prothom bosor chwng sikha niti no palto khibilaha. Tabuk jodi kwtal sikha niti Modi ji bono toboni chesta khlai tongo, tabuk bwskang wngnai. Kintu keno ei sikha niti no Delhi ni je sikha niti oro tobono rono 70 bosor keno nang thangkha? Keno BJP IPFT sorkar phai bono ma khlai phaikha? Nukjakha prai 1995, 85 sono si ADC gothon wngmani. Kintu boni pore nukjakha ADC o sudu kwcharo 5 bosor IPFT song tongmani, bo bosoro 14 bar executive member swlai laiwi ne kuno thikna khe khlai maliya CPM ni. Abo kwphai aswk nai hwnkha khe twi kwng rok nungdi, hai rok nungdi hwnkha khe bo sari sima thangnai jat wngwi tongo, tobu joto sotorko ma tongnai. Ar bishes khlaiwi kwbangma scheme tongo, kwbangma sajaknai tongo, jeta onyo kuno sorkar klai klang thangya, temoni kormochari ni khetre bo haino age 7 pay commission roya phoro masa master retire wnglakha khe matro 12,000 taka se mano, tabuk hwnkha khe 24,000 taka pension mano. Chwng hoito ba kisu DA rok, akorok bono sothik bai romaya khong tong, chwng bo roni chaina ha. Hai chini bata o chwng 2000 romani bo bosoro 300 taka chwng chaina ha. 5 bosorni 1500 taka, agini 700 taka, 2200 taka kao. 2000 lai thang paio. Regani khetre bai ni mojuri chwng 340 taka khlaini hwnmani 28 taka salo chwng bare rola ha. Jodio tabuk corona virus ni bagwi no Bharatborsho ni sabrwng protedik 1.5 lokho koti taka loss wngwi tongo Bharatborsho Tripura bo haini, kintu ei corona virus ni bisingo chini Bharatborsho Tripura rajyo ni jotono motamuti social distance narwgwi no tabuk bwskango agogwi tongo, jekhe phano chwng tabuk jeta waterways ni madhyome chini oro jeta phai tabuk tongphaimani, oro jagao ta kwtal babe jeta Chattogram dock ni madhyome wng phaimani, omo hai rok ta bwskang cholai tongo, komse kom 2000 koti taka bosoro chini oroni o chini borok omo labban wngnai. Boni loge loge 2000 borok ni babu hai khe khlaiwi nai. Bobo ei link o kormo songstan wng thang painai tabok thik moto cholaimani pore pore wngkha khaino. National highway chwng age bwswk si matro Assam Agartala national highway aswk si sio. Kintu tabok 10 ta national highway khlai samung cholai tongo. Ei je Champaknagar theke ei Athrabla Panjabini police line, Jampuijala wngwi nai jeta national highway, amo bo approve wng thangha, sudu agami bosorni swkang khe bo cholainai. Tak bwskango kaha kwrwng kha khe Nitin Gadkari jino ang thangwi nijeno thang saini hi khakai tongo. Karon bo bai dirgo dinni porichoi tongo, tongo, chwng sorkar tongo, ta kono problem kwrwi, boro bai ar suto bai kono problem nai. Giya koile pawa jai, eta kono problem nai, karon amar elakate uni ese giyesilen election campaign-er somoy ei killate. Unake giye bolbo bhabsilam ei corona virus jawa jacche na. Kintu bo ang thangnai tabok, thangni honai, oroni yo, jikhane South o Gumti o mal thangani kha khe, yang twi 82 kilometer, 74 kilometer Agartala twi cross wngwi ma thangwi. Kintu oroni yo kha khe matro 34 kilometer. Tar mane 40 kilometer shortest. Nini diesel, petrol theka panjai winai, garini maintenance omo hai khe khlai winai, dino ontoto koyek koti taka saving thang painai oro jara mal twngnai tobo khlainai. Hani bo omo approve wngjak, tak bwskango wngnai. Temoni ya Birdi Bazar twi jeta Twiduo thangmani o lama bo haino Pradhan Mantri Sadak Yojana, kintu ageni sorkar khlai kwlangliya. Prai 6 kilometer aro kono link kwrwi khe khlai thangkha, bono bar bar swijak laha, tak bwskang bo bahaini samung chanai, onek kisu samung chanai. Temoni Waigati hai khlaiwi nai, ya bibhinno jagao chwng para para o tamo kauni chainai, sudu aswk ya, tak bwskango protekta gaon panchayat o SDM no twinai chwng prosasonik sibir khlaimani hai khe chwng thangnai, karon jonota wngkha Jonardon. Jonota si borok, bo si mwtai. Hani bagwi naino nirok chairman aro phai yoknai, nirok MLA no phaini samung kwrwi, nirok DM no phai thang samung kwrwi, nangkha khe MLA, DM, chairman, nirokni nogo nogo chwng thangnai. Omo wngkha susason, good governance, bono no hwno. BJP IPFT sarkar, nirokni thani commitment, nirok chwngno sujuk rwlaha. Seba khlaiyani, o seba khlai sujuk rwmani no chwng oboisoi somoi nosto khlaiya, bono oboisoi nirokno begat khlaini haiya, bibhinno bhabe chwng tabok khlai tongo, ebong protekta samung tabok nwng jodi birth certificate, marriage certificate, omo panchayat o dorkhas rwkha khe bwswk dini bisingo bo khlaima rwnai. Bo aroni tabok tarik khajak khe khlaiwi din khajak khe bo phainai, ebong bo tangwi rwjaknai tabok panchayat o. Boni laikha hwnkhe ni MLA no sadi, DM no sadi, SDM no sadi, aro je hakhe ni kwchar rwnai, bo hoite bo chakri pai painai, haiya hwnkha khe boni o thang phai wngmani khoros rok nana tiya, bo joribana khlaijaknai, omo hai khe tabok niyom phai tongha. Kaje ang tei bara kwbang kok saliya, jotono kha kaham yapharwi nai, tini mukhyamantri phaini hin tongmani oroni o, kintu bo sokphai mele wngni nai, boni bukhuk chwng teisa khna khe khamung, tobu elakani kisa somosya tongmani no chwng kisa sina laha, tlang thangwi boni aro tlang thangnai, thinangni salo kaham kwrwng khe oboisoi chwng bono manai.